hari Minggu lasanayan karabaan Japang jo Thailand Hong Kong ke Filipina Inyo pulang balik katanya tiyo sa banta Otal sama gadang ke langit tinggi lamang gulung Pasayo namang utabang uramandanga alat ajana Otal sama gadang ke langit tinggi lamang gulung Pasayo namang utabang uramandanga alat ajana Yang kau disabui inyo lebih pada orang Community odatia inyo naya kapatabang Tapi laden calia ndak barang jadi kota Padang Kapai jalan kaki kepulang jauh becak barang Otala sama gadang kalangit tinggi laman jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Otala sama gadang kalangit tinggi laman jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Santiang kau disabui inyo lebih pada orang Community odatia inyo naya kapatabang Tapi lah dicalia nabaran jadi kota Padang Kapai jalan kaki kepulang jauh becak barang Otala sama gadang kalangit tinggi lamang jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Otala sama gadang kalangit tinggi lamang jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Beginilah bagaimana janji hari Minggu lasanayan karabaan Japang ke Thailand Hong Kong ke Filipina Inyo pulang balik katanya tiyo sa banta Otala sama gadang kalangit tinggi laman jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Otala sama gadang kalangit tinggi laman jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Santiang kau disabui inyo lebih pada orang Community odatia inyo naya kapatabang Tapi kau dicalia ndak barang jadi kota Padang Kapai jalan kaki kepulang jauh becak barang Otala sama gadang kalangit tinggi lamang jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Otala sama gadang kalangit tinggi lamang jolang Pasayok namanya tabang uramandana alat ajana Kecil kamang ece cari to di tengah balai Gadelela kau disabui mungkin inyo na paling pandai Sajak dari keju mentega kai cepatai Urang alamandanga la 10 talalai Ota badara-darai dipintih inyo lang nampasay Galemok nang galemay uramandanga alat talalai Ota badara-darai desana pipila nampasay Galemok nang galemay uramandanga alat talalai